As iqqar-iyi-d d ayla-w s uberrez, nekkini qqareɣ-as inu. Netta yugi ad d-yerrez, nekkini ur qebbleɣ kennu. Lukan i nxemmem nmeyyez, kulci deg ddunit ad yefnu. Nnan-d yiwwas ad tezlez, ilaq fell-as ad nebnu. Kullec ad yettzad yebrez, kullec ad yuɣal ɣer Rebbi sebḥanu. A bnadem, i lɛebd berka aḥezzeb, Rebbi ifeqqer iɣennu. Ḍuɛ-it netta ad k-yessiɛez, deg ccan-ik ad ak-yernu, lḥeqq-ik ar ɣur-s i yeḥrez. Anda telliḍ ad k-id-yeɛnu. Nekni akken i d-yusa lweqt ad t-nǧewwez, s ṣṣber d ccedd deg waggus. Ɣas ma yella lmeḥna ad aɣ-teffeẓ, deg nnif ur nettak afus, ɣas ma yella yeɛra ugrez, mazal ad neṭṭef deg ubernus. Yes-k, lɛeslama-k a ɛemmi Lḥasen. Mreḥba yes-k ar dagi ɣur-neɣ, atan usawaḍ ɣur-k. Azul fell-ak a Lbacir, ɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi, bien sûr, nekkni, win i ɣ-d-iɛerḍen ad nruḥ, obligé nesɛedda cwiya bac ad neɛdel. U knini, ɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef ccɣel-agi txeddmeḍ akka, akka ɛin Rebbi, d yiwen n lmenber i si ara tmussni, ad d-tbeggneḍ ayen yellan akka dagi deg Ccerfa, ama d la poésie, ama d lfen nniḍen, ama d les coutumes, d ccɣel lɛali mliḥ mliḥ, akka ɛin Rebbi, ncallah. U akken ɛiwen aql-aɣ dagi s wayen imu nezmer, ɛṭik ṣṣeḥḥa, Bacir. Ɛemmi Lḥasen, asteqsi amezwaru, melmi tebdiḍ tamedyazt-agi-ina, tebdiḍ tettaruḍ tamedyazt, yeɛni, dagi deg tɣiwant, ncallah? I d-iniɣ, bon, ma ak-d-iniɣ di temẓi, wellah ar deg mi lliɣ deg CEM, sɛiɣ isefra, markiɣ-ten, deg wasmi lliɣ deg CEM, ça veut dire à l'âge de 14 ans, akkagi 15 ans, xedmeɣ. Mais mbeɛd, bon, akka ulac le terrain, akka ulac. Mbeɛd ǧǧiɣ, alammi dɣa ɣer hna berk i uɣaleɣ ɣer ccɣel-agi-na, uɣaleɣ, yella Facebook-agi, yellan les médias, nuɣal nxeddem-d, nuɣal, sinon, daɣen nelha deg ddunit, nelha, ata d acu yellan, yeɛni. Amɣar-nwen, ad t-yerḥem Rebbi, sliɣ daɣen d amedyaz, ixeddem, yettaru isefra, ɣef wakken i ɣ-d-ḥkan wigad imusnawen i t-yessnen. Ur ẓriɣ ara est-ce que ahat tluḥqeḍ-t-id imi ixeddem tamedyazt, ma yella kra ad ak-d-iǧǧa, yeɛni, deg tira n tmedyazt-is, neɣ? Bon, acu ara k-d-iniɣ, amɣar ad t-yerḥem Rebbi, ur walaɣ ara isefra neɣ lḥaǧa, mi walaɣ-t d afennan, c'est un art. D afennan deg lehdur, d afennan s tikli, tasusmi-ines d asefru. Dɣa ma yehder-d d ferru, ulac akk i s-iweɛren deg temsal. Timsal, yeɛni, n teqbaylit, ulac akk i s-iweɛren. Anda yella, ḥaca ferru ara yili. C'est un narrateur, yessen ad yehder, lehdur-is d lemɛun, tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-s, ma teqqimeḍ ur tettenkareḍ ara. Ad t-yerḥem Rebbi, yessen amek, d acu ad d-yehder, lehdur-is s lqima, sɛan lbenna, ad k-yawi ad k-yessiker, ur tettfaqeḍ ara, ad d-tawiḍ yid-s tlata rebɛa swayeɛ, ur tettfaqeḍ ara, d lɛebd yessnen ad yehder mliḥ, s lfen. Yesɛa timɛayin, ixeddem les sujets, isefra, ixeddem les thèmes akka, ixeddem tiqsiḍin, yesɛa les blagues, yesɛa tiqsiḍin akka timeqraḥanin. Ih, ixeddem, yella même di, amek ad d-tiniḍ, di le théâtre. Ixeddem di le théâtre, ad t-yerḥem Rebbi. Et c'est un animateur de festival. Ixeddem des années 60, yexdem animateur. Animateur de festival. Yexdem lḥeflat, c'est un animateur. En même temps, yessen mliḥ i tagi. Comme nekkni, bon, ttmaleɣ, ḥemmleɣ cwiya le théâtre, nekkini, ḥemmleɣ surtout la comédie. Mi ufiɣ akkagi, tura akkagi ketbeɣ un scénario d'une pièce théâtrale, ur ufiɣ ara wa d-iturnin akkagi, ur ufiɣ ara wa d-iturnin. Une pièce théâtrale, teḍsa, teḍsa, mais, ncallah, ad tt-id-nawi, ad tt-nexdem dagi ma tebɣiḍ, y a aucun problème, ad ndebber, ad nawi wigad ara ixedmen, xlaṣ. Ṛṛadyu n taddart. Ṛṛadyu n taddart, ɛni d ayla-k? Nneɣ akk. Nneɣ akk, win ixedmen lḥaǧa d ayla-nneɣ. Bien sûr. Tura, neɣ ur semmaɣ ara, ulac akk la page i xedmeɣ, semmaɣ-tt f yisem. Bien sûr, bien sûr. Ɣef taddart. Bien sûr. Lḥemdullah, amɣar azemni d lmeɛna, d lmeɛna, taddart-a, d ayen c'est la sagesse, d amezruy. D amezruy i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ i d-ttawiɣ. Mačči d ayen i d-kkeryeɣ nekkini neɣ d ayen i d-snulfaɣ. Safi amdan di ddunit, waha Rebbi, amussnaw yebɣan ad d-isuffeɣ ayen yesɛa d agerruj neɣ d lfenn neɣ d ayen yesɛa yessexzen-it. Tura Ṛṛadyu n Ccerq, Allah ibarek, teldi i wannect-a, ad ẓren medden akk s kra d anaẓur i nesɛa, ama d tamedyazt, ama d lmusiqa, ama d wigad ixedmen le théâtre, d lfenn, des écrivains, d écrivains, Allah ibarek, taddart n lɛulama, mačči d ayen ara d-nsemmi akk taddart, normalement ssnen-tt akk. Iba, ncallah, a Ɛemmi Lḥasen, ncallah. Ma yella kra i d-theggaḍ, ah oui, tebɣiḍ leqdicat i d-txedmeḍ, axxam d oui, oui, melmi i d-tessawleḍ, tawwurt teldi, ad nemɛawan akk fell-as, c'est un travail collectif, mačči weḥd-i. Ad nemɛawan akk fell-as, ad t-id-nessufeɣ, ncallah. Juste pour enrichir ccɣel-agi, ad yili d acu ara twaliḍ di zdat. Voilà, asteqsi wis tlata, a Ɛemmi Lḥasen, d acu d uguren i tesɛam deg tmedyazt-nwen, yeɛni, i d-tufam akka, yeɛni, d uguren? Tura akkagi, tura akka, d acu d ugur ama i umedyaz, ama i tmedyazt? Mi ara d-txedmeḍ asefru, keččini bac ad tawḍeḍ ɣer le but-ik, ilaq asefru ad yimɣur. Ad yimɣur usefru bac ad tawḍeḍ ɣer le but-nni txedmeḍ, les objectifs-nni-inek. Mbeɛd lweqt-agi i nella akka tura, les jeunes tura, neɣ lǧil-agi, iḥar. Ur yesɛi wara lweqt, ur k-yettak ara deg lweqt-is 2 ddqayeq. Ckifi daɣen-nni, yella yiwen nnuɛ n tmedyazt, ur ilaq ara ad tkomplikiḍ deg-s, ilaq ad yili tamedyazt-ik tban, teshel pour la digestion. Ad tfehmeḍ, ad tanaliziḍ, ilaq ad tili teshel. Am akken tura d yiwen n lɛeṣr n la vitesse, uɣalen akk medden tetten s ibeddi, tetten s ibeddi, ttazzalen, ɣeṣben akk. Tfehmeḍ? Ilaq amedyaz tura meskin, ilaq ad ixdem asefru deg-s dqiqa. En même temps, simple. Akka, en même temps, ad s-yeɛǧeb i winna. Alors, il faut créer yiwet n tmedyazt d tajdiṭ. Ur tettuɣaleḍ ara ar tmedyazt-nni traditionnelle. Nezmer ad nkompliki, nezmer ad d-nexdem asefru, ilaq ḥaca win ara yerẓen aqerruy-is bac ad t-yefhem. Mi ma txedmeḍ akken, i k-qqareɣ lǧil yeɣṣeb, ur k-yettak ara l'importance, ur t-yettmuqul ara. Ilaq am akken ad s-tefkeḍ i yiwen lḥaǧa, tačinat teqcer, d yiwen ad s-tefkeḍ ur teqcir ara. Netta wahar ma k-yini efk-iyi-tt-id teqcer, bac ad xedmeɣ akka ad teččeɣ. Mi zik, non. Lfen zik yesɛa le goût, mi ara tettnadiḍ deg imeslayen. Acḥal ara neqqim, nekk xedmeɣ d kra aṭas, agi, je te parle des années 89, 88, xedmeɣ nqeddec nekk d yiwen umaṣut akkagi, ad t-yerḥem Rebbi, ula netta d amedyaz. Ṭul n wass nhedder ɣef tuɣac n waytma-agi, tuɣac d acu d-yeqsed deg-s. D acu nettnadi deg imeslayen. Tfehmeḍ? Nettnadi, wagi d lehdur-nneɣ mi ara nxeddem. Nekcem deg lebḥer, nettnadi f lemɛani, nettnadi d acu d-yeqsed, tout ça. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi tura medden ur ttnadin ara, ḥaren. Ur k-yettmuddu ara 2 ddqayeq di, parce que aportable-agi d asif n l'information. Ddu. Ddu, ddu. D ugur. Alors, ɣalib. Zik, wellah, nesɛa lweqt. On a le temps. Nekkni nesɛa lweqt. Mi zik asmi d-inufa lfen cceɛbi, yenna-k asmi d-nufan lqaɛdat-agi n cceɛbi, ttaṭṭafen lweqt, yenna-k ttawin-d leqṣayed. Leqṣayed, anɛam, ih. Lqahwa. Lmuwal. Après, ugerẓan n ṭabu-agi, yettmiɛawed système, Ddeḥma Lḥerraci, asmi d-yufa cceɛbi-agi, yuɣal iɛawed-as. Iɛawed-as. Imodernise-it ciṭṭaḥ, yerrakursi-t. Voilà, safi, annect-agi yettili deg zik, akka. Ama d ccna, ama d ayen ixeddmen tura, atan ttabaɛen medden leɛwaj, ttabaɛen medden ayen ur nemɛin ara, ur yesɛi ara ḥetta d ṛṛuḥ, ɛecqen medden deg-s. Ayen ṣṣeḥ-nni, voilà, akka ṣṣeḥ-nni drus i ṛṛuḥ. Ǧǧan-t, rran-t d ṭṭarf. Akka. Ǧǧan tura, yuɣal yeqqar wayen ur nesɛi lmeɛna, asmuzgut n medden, wayen ur nesɛi lmeɛna. Ur nesɛi lmeɛna. D netta i yufraren tura, d netta i d-yufraren. Lɣaleb, ur iban d lweqt-is, ur iban d nekkni i yefkan afus. Aql-aɣ nɛewweq, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwen n lweqt, neɣ aql-aɣ d lxir n zzman, neɣ d acu. Mačči ɣas annect-agi, yuɣal yufrar-d yehwa lebɛid, yuɣal yufrar. Tura d acu i ɣ-d-yeggran? Agi tura, yeggra-yaɣ-d yiwen n leslaḥ deg ifassen-nneɣ. bac ad nerbeḥ lkumba-yagi-nni di ddunit. Teggra-yaɣ-d leslaḥ n ttrebga. Ilaq ad nṛebbi lǧil-nneɣ, ilaq ad nṛebbi arraw-nneɣ, ilaq ad ten-nṛebbi mliḥ mliḥ ɣef wayen yelhan. D wagi kan i d aɣ-d-mazal d leslaḥ, d wagi i d aɣ-d-mazal d taflukt i ara neffeɣ deg lebḥer-agi n ɣerqan. Ɣas lfayda-s, lfakya-ines tebɛed. Tebɛed bac ad, walakin tsuri, ad tt-naweḍ, d wagi kan i d abrid i ɣ-d-yeggran tura. Ilaq ad nṛebbi arraw-nneɣ ɣef wayen yelhan. Waɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Lbacir. Nniɣ-as ddunit yid-s yiwen ur tt-yewwi, ttxil-k ṣerf ur ttcuḥ. Ur tett lḥaǧa ur tewwi, lmektub-ik ur tesɛiḍ anda ara iruḥ. Ɛic am izem deg teẓgi, ur s-yeqqar ḥedd imi-k ifuḥ, ɣur-k ad tɛiceḍ am meslugi, s ddel i imeččeḥ aqedduḥ, rbab n cci ad yeggugi, rbab n cci ad yeggugi, f idis-is ad yesmujṭuḥ, yir tamɛict akk d tagi, yif-itt wi mmuten iruḥ. Dagi f ddunit amek i ilaq ad tiliḍ. F ddunit amek i ilaq ad tiliḍ. Ilaq ad tɛiceḍ s les principes, ilaq ad tɛiceḍ s les principes n urgaz, s nnif-ik, s la dignité-inek. Yecbeḥ ɣer yizem. Ata. Awal-iw aneggaru, nniɣ-ak-d, seg-i nehder-d ɣef ttrebga, tura nehder ɣef tegmat. Ilaq ad tili tegmat, ad yili la solidarité, d wagi kan, nniɣ-ak-d d leslaḥ-nneɣ i nezmer ad neɛdel. Awal-iw aneggaru ad d-rreɣ ɣef sslam-iw akk i At Cerfa, akk i yinaẓuren, winna s Buxalfa Ciban, ad d-yefk Rebbi ccfa. Iɣriben yellan di Agunat, ad ten-id-yawi bxir wa ɛla xir, am Ɛli Ɛetmani, am wiyaḍ. Akk inaẓuren, yiwen yiwen, ɣas ma ur d-nenni wara yiwen, walakin deg wulawen-nneɣ llan, neẓra-ten akk. Allah ibarek, ad ten-nini, ncallah ad irgel Rebbi deg leɛmer-nwen. Ncallah ad d-nejmaɛ deg wussan akka, ad nemlil akk di lferḥ, ncallah, deg wabɛaḍ n tmeɣriwin. Waɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Lbacir.